amiguitos, ¿cómo están? Hoy día, amiguitos, vamos a conocer quién produce los sonidos que nosotros escuchamos en la calle. Cuando nosotros salimos a comprar con mamá, cuando vamos al mercado, nosotros escuchamos muchos sonidos, ¿verdad? Y hoy día vamos a conocer quién produce esos sonidos. Y ustedes me van a ayudar, ¿sí? Van a adivinar, ¿sí? Vamos a escuchar, vamos a estar muy atentos. Escuchen, vamos a empezar. Escuchen. ¿Ustedes saben quién produce ese sonido? ¿Quién produce ese sonido? A ver. ¡Muy bien! ¿Es la sirena del carro del policía? Muy bien, amiguitos. ¿Es la sirena de los policías? Muy bien. Vamos a ver otra vez. Otro sonido. Escuchen. Escuchen. ¿Escucharon? ¿Escucharon, amiguitos? A ver, otra vez. Otra vez, a ver. Escuchen. Muy bien. ¿Quién produce ese sonido, amiguitos? A ver, ¿quién? Muy bien. Es el sonido de un silbato. Muy bien. Muy bien. A ver, otro sonido. Vamos a escuchar. Escuchen. Escuchen. ¿Escucharon? ¿Quién produce ese sonido, amiguitos? ¿Quién? Muy bien. Es el sonido de la ambulancia. Muy bien. El sonido de la ambulancia. Muy bien. Ahora vamos a escuchar otro sonido. Escuchen. Atentos. Atentos. ¿Escucharon? Otra vez. A ver, escuchen. ¿Escucharon? Es un sonido muy fuerte, ¿verdad? Y miren, observen. ¿Qué pasó aquí? Observen. Estos dos carros se chocaron. Y el sonido que hemos escuchado, escuchen, es de los... es el sonido que produce los carros que se chocaron. Muy bien. A ver, otro. A ver, escuchen. ¿Escucharon? Es el sonido de la bocina de un carro. Muy bien, cuando hace piti. Muy bien. ¿Y también escucharon por ahí otro sonido? Sí, ¿verdad? Es de un perrito. Cuando vamos a la calle también escuchamos el sonido de los perritos que están ladrando. Muy bien, mis amores. Chau, chau.